traffic dito, pagka ganito. May Chowking. Marami na rin mga ano dito nagbago. Kasi, Jollibee, Pizza, ayan. Ayan. Okay, sino pa natin? Abot ko na, ano? Ayan natin. Ayan, sige. Ha? Kain na tayo. Eh, gago, nasa ano kayo, nasa vlog kayo.